Apay, akas to'y tibiyag. Agrurutap, ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan Alena, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Darling Jeroth and Insan Maven from Bellanova iti Hong Kong. Kabang and Reyes family from Imelda Kabang ti Amman, Jordan. Ading ko ani Olivia Daligcon di Tamalapat Purok 4 Cordon from Rose Ann Confieso iti Hong Kong. Dagiti insan ken ipag ko lalo ken ni Uncle Carlito Padilla. Kastamat ka dagiti auntie kada auntie ko siyang Lianang ken Uncle Lucino di Tadaldalyong Lapalo, San Manuel, Pangasinan from Virgie Padilla. Advance happy birthday to my lovely sister Margie Calomente ejay Marikina. Ken naragsak a panagdengdengeg kada dear Mamay Ana Rose ken Jonabal from Zoraida Calomente Yanggud. Shout out kada Marilu Odlus, Meluwin Hovelo, Karag Zen ken Jenny Diwayan. Shout out kadagiti kakabsat ko apadak nga OFW ijay Saudi, da ate Kathy ken Kari. Kastamat ken ni ate Angelina Datol iti Hong Kong ken Manong Oscar iti Lebanon. Especially ti family Datol ijay Babaywan Amulong Cagayan from Gina Datol ti Taipei, Taiwan. Shout out ken ni Bunso dita Taiwan ken amin ataga Daragutan West from Mary Ann Palatao. Duklayan ken Hokotan family ken Silva family from Tricevic Silva.
Galupo kadorna ken Carillo family iti Isabela from Mary Galupo iti Saudi Arabia. Repolyesa paglinawan ken Baday family kastama ti Yamashita family iti Japan from Cheryl Repolyesa iti UAE. Happy birthday kani insan ko Ocha Bibay kan ading ko Joseph Padilla iti Baguio City from Shans Padilla. Shout out kani tatang ko Eduardo Ancheta iti Durongan Valerio from Mary Ann Ancheta. Balad family iti Barangay Santa Rosa, Santiago City from RB Trinidad. Shout out kani Julius Cesar Rosena iti Taiwan. Kan happy birthday kani ading ko Maribel Mateo from Geraldine Mateo iti Hong Kong. Shout out kada Aaron Villanueva kan Jury B. Olyonan. Anak ko ada Along kan Kenya dita Lingin Solano Cagayan Valley kan ti asawak ani Arlene Medina from Ronald Medina. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lena. Dear Manang Emmy, ilingad naklakuman itinagan a Lena, kat dispensaran nakumano jakon inlanad ti address ko, tatiga po namanang maselan ti padas ko nga inak ibinglay. Di makalak anabsog iti pamatag ken pamagbaga dagiti dadakkel ko. Iti damo natulnog ka natudyo akmat ket di kadakwada. Ngem dimteng ti gundaway a nagbalinak asukir gapu matlaeng iti impluwensya dagiti nagbalin a kasingad ko. Makaammo kayo lakuman amang ipino iti padas ko manang. Tainlanad ko amin dagiti napasamak kanyak agapuanan ti grupo nga impagarup ko amang ipaay kanyak iti narimrimat a masakbayan. Rugyak ti agsalaysay manang, idinang rugin asukirek dagiti naganak kanyak. Narabian ka manan anagawid, Lena. Naggapwam aya. Apay aya damag kayo adamag nanang. Ha, kanayin latan aday ta dinamdamagan nyo. Di kay kadimaw mo mga agsalsaludsod tunggal sumang petak. Anak, madanagan aklaang ken ka. Nang runa kat agraira ita dagiti managdakdakes. Amang ano makarana ka iti barrairong. Wano dagitay adadakes nga aramid da. Kat no anya pa iti mapasamak ken ka. Kabaala kasalak ni Iban ti bagik. Anyat pagkunkunan nyo kanya kaya. Ubing abasit, ajak maprotektaran ti karadkad ko. Lena, makapauma ti kastang aramid jo. Isa mabalin ka de. Numaladawak nga agawid, sandakon nga urayon. Basta saan nyo latang nga idobol laktiri daw. Tadamot bukod ko atulwag. Oh, Lena, makipasat tayo iti rally, ha? Ha? Apan jigs? Adaman rally? Una, mangisayang katmanin iti rally dagiti grupo amang tubtub nga iti saan nga umno nga aramid dagiti adda iti takam. Datayong agtutubo ti rumbang ang makipasit ka dagiti kakastang aktibidad. Gaputa datayo ti kang runa na masiknan ka dagiti saan nga umno nga aramid dagiti agturay. Ay wana, sigurado nga agal langugan ti timag tayong agtutubo. No da tayo timang kalampag kadagiti aglablabesan nga day ti takam. Naku namon, Lena. Isang orat ada tayo ti rumbang nga makipasit iti maangay arali. Okay, akita, Jigs. Ken agsagana ka, Lena, ha? Ha? Apay? Anya tinas ka na sa ganaak? Into na dama nga lecture ka dagiti pada tayo nga estudyante. Si kanto ti speaker. Ha? Agpayso? Un, Lena. Mamati kami akabaalam nga alukuin dagiti pada tayo nga estudyante. Ako mapeng, kan makipasit iti lablaban tayo nga ideolohiya. Ay, wala. Day talagayam.
Agyaman na kiti pa nagtalagyo kanya ka. Saan kayo apayan, Jigs? Ita, tanarabyan ka manan. Di mo kunaan agapulaang iti aktibidad iti pagadalan nyo ti makagapaw. Kat talagamot nga minanang. Anya kumapay nga iti sabali arason? Anak ko, saan ka makapaglibak? Adda nakakita kan ka, kat indanon da kanya. Ni, anya ka di mananday tangay bagbagayo nanang? Adda na angay arali. Kaaduan ka dagiti nakipasat kat agtutubo akasken ka. Oh, anya ko maita? Nakita da ka iti dayjay arali, Lena. Ha? Maisa ka kadagiti agrarali amang tubtub ngar iti iyim implementar ti gobyerno. Awan mo ti dakas na, no nakipasatak man iti dayjay arali. Karbangan mi ngagtutubo ayab kas ti anak akan mi nanang. Anak ko, saan arumbang ang makipaspasat ka kadagiti kakasjay nga aktibidad? Agad-adal ka, kat ti panagadal mo ti rumbang nga ipangpangrunam. Ay nananang, no awan dagiti kas kanyak amang tubtub ngar iti kilo apaganurutan dagiti adda iti takam. Anya laangan ti mapasamak kada kami ngagtutubo? Lena, di kad pa'y saanan ang matungpal ti insawang tinailyan a banwar? Adagiti agtutubo akas kanyak tinamnama ti pagilyan? Anak ko. Mabalin ka din, nanang. Sandak man na pakibyangan iti aramidak. Pangaasiyo ko ma. Mismon, ati na ilyan abanwar tinagkuna. Ada tayong agtutubo tinamnama ti pagilyan. Ngam kasanong agbalin tayo anamnama, no addamot dagiti lapad. Kat ti kaadwan ka dagiti dakdakamatag alapad. Iso dagiti agtakam kan agturay iti gobyerno. Panagkunayo ka di? Kat addapay serbi tayo? No paiturayan tayo kadagiti kakasta akita ti leader? Iso kanayon nga ipalagip mi kada kayo. Masapol nga agtignay tayo. Tano da tayo nga agtutubo ti sangsang kamaysa amang iyabkas iti arungain tayo. Sigurado adumngeg kada tayo dagiti adda iti takam. Nangruna dagiti kilo ti aramid da. Iso asaan tayo nga agbutang. Masapol nga ilaban tayo ti karbangan tayo. Ulitak kada kayo. No sangsang kamaysa tayong agtutubo amang tubngar kadagiti kilo nga aramid dagiti agtakam. Sigurado nga agbaligi tayo. Nga ididamo pay laeng manang Emmy, amukon nga adabidot iti aramidan mi. Gaputa pasiglatan adagiti parikot ti gobyerno ti pagsasaritaan mi. Ngamno apay ang nagpatuloy aklata. Siguro, gaputa kayat ko ti agbalin nga in. Inyalang-alang ko latan ti panagduaduak kadagiti aktibidad nga aramidan mi. Kat nakarkaro akpay ang nagbalin nga aktibo. Gaputa siyak pa yun ti ag-lecture kadagiti padak nga estudyante
ken ag-recruit kadagiti adda iti lower years nga estudyante. Ti may sapay anak ay-aywak iti aramidek ket ti panagbalin ko anawaya kadagiti dadakkel ko. Agingga adimteng ti gundaway anaawi sakon asimurot iti kabambantayan. Nagnaed kami iti kampo dagiti armado a grupo. Kastoy gayam ti biag diti kabambantayan. Napasubo ako na simurot dito ay. Iso atakdara akong ti kadak dito ay. Medyo narigat, taadagon daway asaan kami amangan. Nga ma-okay laang. Uray nagsarde nga kun anagadal, awan anyaman na. Sana bane, tama ituloy kung tumutla siguro ti agadal inton sumaro na atawan. Kan may sa, alanganin mo't laang ang makaturpo sa kiti high school. Tamarigatan dagiti dadakkel ko amang paadal kanyak. Ti makapaliday laang, saan kami akanayon nga agkukuyog ka dagiti gagayem ko, anaawis nga may diti bantay. Pasaray sa bali ti sumurutan da nga operasyon, sa bali mo't kanyak. Kumusta Okay lang. ka, Lena? Ha? Kaleyo? Da kayo gayam? Itay pa'y nga may napalpaliiwan ka. At akadi parikot, uno, pakaburiburam. Awan mo't ket di kaleyo. Pampanunutak lang ti kasasaad tayo diti bantay. Nalabit ang may kawa ka. Ta saan nakastoy ti kasasaad mo ijay patad. Husto akade. Pudno day ta kaleyo. Diyak ngamin pulos na padasan tinaglangan amangan, idiadaak pa iji patad. Ngam dito eh, adda dagiti gundaway nga aglangan tayo amangan. Maawatan ka, Lena. Amom, kastakmat idi ka bambanwaga. Ngam no panunut ka para iti masakbayan dagiti kasken ka nga agtutubo ti ideolohiya nga ilablaban ko. Mapunas ti bisin kananyaman na bannog a marikriknak. Ta para kanyak. Ti karbengan ken napinta sa masakbayan dagiti agtutubo a matulungak ti kapatkan. Kaleyo, Damagak man ken Kalena. Kadagiti amin na naaramidam idi adda ka pa'y iji patad. Nagbalin ka kadi anaragsak. Pakaragsakam kadi ti panangilaban mo iti karbengan ken napimpinta sa masakbayan dagiti kaskan ka. uwan, kaleyo. Bueno, tay talangan ti pagsamakadam. Iti kasta, malabanam ta anyaman aliday wano panagduadwa amarikriknam. Laglagi po masaan la para kan katar aramidam, no dikat para iti adupay akapatadam. Kaleyo, adda manan ranipak ti paltog. Kartingam Lena, masapul naglibas tayo. Umakar tayo manan iti kampo, tapno saan da tayo masurutan dagiti kapusor. Kartingam. Apay di ka pa'y lamaturok, Lena. Awanan ti pagdanagam. Adayo tayo ni tisigo da kampo tayo. Saan da tayo na masurutan dito'y dagiti kabusor? Naminano na napainkwentro tayo, Lena. Nakitag ti kinasiglat kan panagpursigim ang mangyali kakadagiti kakadwa. Nang runa kadagiti kapatadam nga adda dito'y. May isa ka kadagiti makuna apod no a leader. Kaleyo, Dakkel ti potensyal mo. Kati kagdanag, tasyak ti makaamo amang sanay kan ka.
Agtalik ka kanyak, Wan? Wan, Kaleyo. Nasaya at mat. Ala, maturog kan Lena, tapno makainana ka. Kasano na dakalat adumtang akabusor, Kaleyo? Di kagdaan na agtabantayan ka. Diyak itulok nga dadaga sa mapasamakin ka. Takas itinakunakon at na potensyal mong agbalin a leader. Mamati akadakkel ti maaramitam, tapno naan anay ti panagbaligi ti ideolohiya nga ilaplaban tayo. Isu nga ginanakan, Lena. Sumagmamanon abulan ti kadatayo iti day ti apasat ti kabambantayan, Kaleyo. Panagkunakat na talgad tayon dito eh. Husto ka, Lena. Kumusta ka maten? Okay lang, Kaleyo. Awan parikot. Nasaya at nukasta. Kasi tinakunakon. Adak lang dito'y amang bantay kan ka. Diyak itulok nga dadaga sa mapasamak kan ka. Salwadan ka. Tas ika tinapilik asanayan. Agyaman na kiti panagtalag mo kanya, Kaleyo. Awanan yaman na. Kasi tinakunamon, natalgad tayo ni tiday ito alugar. Napintas dito tasidag iti karayan. Saan tayo aparikot ti danom amausar. Wan nga rod. Nawaya kang agdigos iti karayan no kayat mo. Kaklaan. Amang ano uray pagarupan tayo ang natalgad tayo dito eh. Amang ano kalaat nga dadumtang akabusor. Kabayatan di pa nagdigos ko. Naibagak mo ten, Lena. Diyak itulok nga dadaga sa mapasamakan ka. Tangay sumipngot mo ten, mabalin kalatan nagdigos. At daak lang iti adayo amang bantay kan ka. Tapno mapunas ti panagamak mo. Sige, Kaleyo. Tapno mapreskwan mo tiriknak. Nagmayat tiriknak nagdigdigos di karayan. Malaksid ama preskwanak. Mabang-aran pa'y tiriknak. Awan na pulos pagdanagak. Taam mo ka bang bantayan? Ay! Kaleyo! Anyat aramida mon! Kakaasi ka nagtuptupal. Ngumbita, awanan ti makalapot ka niya. Anyat ti kayat mo asawan! Kukuha ka itan, Lena. Saan? Ayop ka! Ibuton na! Awanan ti maaramidam ko naklangarotan. Kukuha ka itan, Lena. Kukuha ka na. Pulos impagarop ang mapasamak ti kasjay manang Emmy. Ti amok nasingpet ken pagwadan ni Kaleyo gapu iti kinasayaat nga impakpakita na kanyak. Iti dayjay apaset ang nagkutaan mi. Medyo adayo ak kadagiti padak nga agtutubo ang recruit. Ngam adalaang iti asideg dagiti buyot ni Kaleyo. Amok amang mangagda ti panagpapaarayat ko, kabayatan ti panangidadanas kanyak ni Kaleyo, ngam awan apulos ti timulong kanyak. Manipod idin,
Nagbali na kon apagragsakan ni Kaleo. Kanayon apainuman nak iti pills tapno sa anak kano nga agsikog. Kat sa anak nga agbalin abagen iti grupo. Malaksid iti kanayon apa nagragsak na kanyak, masansan pa yan akabilan nak. Banag nga ininot anang idurun kanyak, tapno guraag ti grupo akim mapengak. Nagbalinak akas lamunang-munang idi manang. Kat jakon ammo dagiti napaspasamak. Agingga nga iti may sang aldaw, napuutak latan nga adda akon iti pagtaengan mi. Lena, anak. Lena. Saan? Saan? Masig ka kanyak. Sardangan ako naramramasan. Kasyanak! Kasyanak! Lena, anak. Sak na ito'y nitatambaw. Kasyanak! Sardangan ako manaramramasan. Kasyanak! Anak, agkalma ka kumapang asim. Agkalma ka. Siyak ti amam. Ay, lapo. Tatang! Un anak ko, siyak nga ron na ikaw. Tatang! Tatang! Anak ko, agyaman kami tanabero kanda kamutlaangan. Agyaman kami. Pangasim, tatang! Pangasyo! Sandag nga itad kadakwada. Maasi kayo kanya. Si saan? Saan anak? Awan ti makaalakan ka. Bantayan da ka. Awan ti makadangran kan ka, Lena. Sigon iti lang akan kadagiti tigtig na iti anak ta. Awan dua-dua anay dadanas ni Lena. Pedreng, lakay. Una yun tinagbambanagan ni Lena. Una yan. Kasimot ti anak ta. Kalpasan ti panagpukaw na iti agarop makatawan. Itatanasarakan tayo. Kasya'y matan ti kasasaan na. Rosita. Ayop, tinangaramid kan ko anay ti kasjay. Awanan da iti puso. Ayop da. Masapol ang madusa da. Gapo iti inaramid na iti anak ta. Nasken ang madusa da. Angam sa dino, ti pagsapulan tayo kadagijay nga ayop. Inton bigat. Masapa ang mapaanak itayan dagiti panak kabagiti lintag. Agda magakmanin kadakwada. Barong no antanda mo da may papan kadagiti awanan bain anang idadanas iti anak ta. Lakay. Rosita, ikagumaan tatagbalin anatib kerpari iti anak ta. Kasapulan na taitaan ni Lena. Tinasayaat. Sumurutakmat kan kapindreng. Siya ka mismo ti agsaludsod kadagiti panakabagi ti lintag. Sigun iti impormasyon minana, may sa leader dagiti makakanigi da grupo ti Kaleo adak dakamatan ti anak yo. Anya? Day tatagpaiso. Katdakkel ti pamati mi, nga damot lang iti ikob ti grupo day ti Kaleo ti daddo mapay kakadwa ni Lena. Akil latlatan na nagpukaw idi. Sir, pangaasiyo. Tulungan da kami kuma. Masapol amay kan iti hustisya tinapasamak iti anak may. Aramidan mi ti amin nakabailan mi nana. Di kay kumagdanag. Sir. Kinapudno na. Iti agdama.
Agrek-rekurida mo nang dagiti kakadwami iti lugar ang nakasarakan bikan ni Lena nga anak yo. Barang no makaala kami iti impormasyon may papaniti ayan ita day ja kalayo kanti grupo na. Sapay la ko masar, tamatiliwan day jay nga awanan baen. Kas na ibaga kon nana, araramidan mi ta amin. Saan kami nga agsardang aging gaasaan a maripog ti makakanigid a grupo nga idadauluan day jay a kalayo. Kasano nakaawid ak tatang? Kinapudno na, anak. Dagiti agpatpatrolya soldado tinakasarakan ka. Nakamutaling ka lataka nun, idi nakita da ka. Saan da ka makasarita apulos? Impanda ka ito ospital. Kalpasan na, sinapul da kami. Makalawas mo't kita nakaturog ka, anak ko. Inyawid da ka iji balay, anak katurog. Ngam ko na ti doktor, anang tamingkan ka, nakalasat ka kanumot na iti pagkad. Diyos ko. Sigun ka dagiti militar. Makakandigid a grupo tinakaikapangan tagnagan iti kalayaw. Akanayon mo ada kamatan iti kasarsarak dakin ka. Ayop na jay tatang. Ay, Ayop. Lena, anak. Inda na nasnak na siya tao. Ayop na jay. Awanan bain. Sapay la kumata matiliw adagos na dya tao. Tapno may kaniti hostisya ti inaramid na ken ka, Lena. Gapo iti napasamak man ng Emmy, nabayag a panawan, a pinaagasan dagiti dadakkel ko kadagiti espesyalista. Ado a debriefing session ti inatendarak, tapno makarecover laeng iti napagteng ko. Dandan nila tanpan na kaidadanes ko ti kanayon a mapanunot ko idi manang. Kat pasaray aglulwa aklatan sa akto kalaat nga agriyaw. Ngam saan dak abinaybayan dagiti dadakkel ko. Ditaan na amiris ko, adagiti matlagayam dadakkel ko ti agbalin ataklin ko. Iti kanito akasapulak ti mangsaranay kanyak. Kat saan adagiti makakanigid a grupo nga agrek-recruit iti kumapeng kadakwada. Taawan apulons ti kinapudno ti ideolohiya nga ilablaban da. No di kat pakaisagmakan laeng ti mapagteng iti sidong da. Napanunot ko nga ibinglay da iti apadas ko manang, tapno agserbi eleksyon kan balaag kadagiti agtutubo ita, nga iso ti punpuntiryaan dagiti makakanigid a grupo. Agyaman ak unay manang, tuy pagayam mo, Lena. Pagayam a Lena, umuna iti amin, kayat mi ti agyaman ken ka, gapu iti panangibinglay mo iti padas mo. Pudno an nasaem ti napasaram, kat mamati ak nga awan ti umasping iti saem anariknam, ta saan la ati masakbayam ti nadadael, no di kat mismo ati kinataom. Tarigagay ko nga rod ti agtultuloyan a panag-recover mo iti napait a napalabas mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon,
iti dana ti biag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isu